Canteen manungni Henry pretty gado nagna famlaga lady. I bu hai so higher dine. I bu I am a halaktaba. Machine nangi sufani. I use sufani. Kaidorangi I came down the da. Adobu nupan had the chanxilaga worry what I told say. A capamdi. Kaino ngarbonangbo. Jum the mega kong the way I dry say. Nangin at say. A capamdi. Tatnango, Milo yingere. Pretty a more quaver doing lay. Tasing the yingeraga suleramlay. Masida Nathanes will sit a cara popular riba. Henry, may am the pamning only have a sisso. I never dresso, Mamma Sana Kanglay Ravani. School kana but timing city in Kalakpagi Hana Punavayada Matam Haida Oiri. Masina Suhi and the Langbani, Pazaba, Hinba Ubada. Apamba mihoba, Kalakpop Hautava me, Kanas Leramoy. Adokumba misak adudi, tasing the Tamoy Panjava me amani Hainaribani. Tembi Huiso, Magi Mamana be a maniga family, Nakanda. Pretty sa marayabak ipakreda. Masiday sida amo mana mamitlekay ko yetoradana. Aduga nasika ubano paduda ikul principal machado. Tembi tapna. Moy sam nungay saram niko. Pamjebano passing sa. Hay dana namdana koy bi. Akoy sina ba haya iba sing sidagi payiga chummiga tawdana layri niya ba. Masak sigay ang pasarway tapta. O Tiras Tamoy Pali Kaino, Pazava Midang Tamoy Panbra. Yarito, no ni yet never done. Me pretty city a manuitans the target okre, Kamaitoba. Timbino Aitana, Henry the Yinglaga, Bosti Kamaitoba. Assume the Moisu Saba Takpaluinaga, Dung the Henry Susel Piramnaba, Magi Pocket the Yilotui, Adoga Pina by Namakoto Tintori. Nangerum Lodana, Chaningba. No pet toraga, pretty the higher late Torabani. Henry Mopakana, Magi Makotomo patching silly. Picture mid anido, Cozillaga sank sanka ying lerami. Henry Masado from Kanga amok nakana Taizilaga, Lumbeke Witori. Pretty so Henry Moongdo, Carino Hanning Tore. Picture leramodobada. Asianga Sigira, Nangalum the Torida. Aidogise. Henry Namakoto Tafai. Ngai kome yari asiangang si dipura hinaw ni onsunono masiam oberam chatli nangai ga khangnei haiba khangdaba school sida kana legeba oza phok loin khangi aini yabi drelori ngai ko chat khunu asum na mayam duso magi class sa amok loina changne kre tawriba mayam sida Newton di magi tongan ba sangsar amada tawraga leiri mina wahai ama hairam baiso sauba Nuaitaba, Haraba Kristo Utpanate, Magi Togadabado Kaktamak Toran lady. School Sudi Tabate, Hanago Mayam Dihanakre. Adobe Henry de Mayam de Gi Konkon and Lepaga, Lehori, Miletre, Kangbaga, Chanamatori. Lady de Tramale, Kande, Chalorage. Picture sung aside the Gi, Machi Madalay Silla Lehobani, Mayam Chanaki Bangai to Napatori. Henry su picture la idu ure masadu e hina da boy kay boy mai lay thok lalay Newton the hospital school campus manung de thorakli picture Henry ga du ying ne Newton ani du da haifet ying lamlaga tumin na mamai lay thok laga chatli Henry su picture do onsin laga nang ge doriba hosupok chatlamdri de picture khumde au sik to ying hai ri ba ngang ni Newton du badai amok amadu do onsin kre Tumin chatliba me da Magi cycle to Tom Kalaga. Hector Tingai Matago, Naxin Thobada. Magi Sagan Duna in Wekaway, Ketlaga Hector Toki. Newton Masado to get away. Picture no me, tung or Laga Laure. Oi, Matai Chalo, Miga is Udradi, Thomas is a taba. Henry Manning the Hinogle, Amoxo Codemley. Newton do sounding Henry the Mamita Khani and Lamlaga to Minjatre. Ashum the Magi Mayum Dana Kirami. Newton so you make Yobaga, Garida ye proper Kumtare, to Minakana, the Kariso hide in a junkie. Magi Moong to the Miko Karigum Bakrato Rehabase Kangi, Aduna Kongre to the Newton Gitung in a ray. Newton Magi Kara Junksile.
Mamit manado ingang gangkay mirol thongdaba mi amagum thongdu gamlaw thingzili. Madu ubada mitku masa pakhalai tapna changsilaga kauri. Thoiba nangbu kaidorage se thongse mu tahango nene kaise mauge. Newton masado tofam ma khangdre dainafam su khangda masado ngasai makai magi sauningba pendaba nungaitaba pomnama manungda tuminna matom to uthorei beg ta su lak tana langi soryam chawna hondorei amuksu washroom manungda purpop changi thongdu chene lonsali tuminna kachina mada amuk tasalaga phamlaga lei tasingna mana asumna karigi tawribano haibado khangmangamde mahusana duma mahak asumna tawrabra haibo hangsini yumsida mahakpu karamna thambiba amadi masagi hek yumsida mabu phaklang marina koisinba thamba jail amagumna leirabra mado makha tabada yenglasi asumna matamdi hauki kanabu sungaidana masa khaki khallaga adubu mayam sigi marakta pumnamak maithiba piregi matagumna pictro pikraba mana atin mamatam khrada mana tawgadaba thaba pumnamak loisili amanba khangpok sangduda pictro magi tawgadaba thabak singdo loina tawba loinaga handagum laito katpa hek loibaga imung changlei tumina changsilaga makhoigi manlaba upudei paksi macha amalau thorei amuk mana ngasi fanglakpa sel da hapchili loiraga amuk manungdei boy macha amada kaudana bahaina paisa masingdu isili tanjana sadringai mai sumuthokre amambaduda as maini kaina chinge loin thiningak tore tanja akhidraba nimidang hek oirakpaga mai mutpise dada kai mu chatkhrisanu sibo amambaduda makhutto maraga tors ama thiraga kapi koiling leituna amu mai khelau tholaga letan chu khali amuksu thangalaga ni sini thau yaudrena sidi kamai dongnya mai ni na lakninga lakningdraga tokpa chatlaga ne electricity department ga mai thadoi ni bangasi mingonda lai waidana lai sa question semgena tawriba phachai tasengna angakpani picture mana tawba ngamdaba mataleiti haiduni apikpa khangpok sangsida matomtani leiriba nimidang mambagi akiba haibado mangonda phawdre maramdi mana akiba awaba kaya magi punsida thengnarakpana maram oiga tawribra haibaga tawbaga maidu khanglag lai picture haraumandana kailau lawi mai lai lekai mai lai mapa mama kana su leibnate ngasi su mayamgi mirak tin mangamnaba aduma khonaraga lakli kanagumba nungai ai phaba macha singna makutta pamba pumnamak phangasu masada penthokpa ngamdana adumak leiri adubu awabatan masaruk oirabi mahakti magi leisariba phangzariba khara aduna penthokpa ware pende kawbo haise nongmata machindagi thoktana adumak hingli mathangi numitni Newton ngasidi amganna mafi marol singdo school chatna maloshile amuk phungsu yingli aduga swar sangmom hondorei beke puna pumnamak yalaba tungda thongdu yam tapna hangdoraklaga mi yinglei kanasu leiba udrabada ta thoki tawi thoiba Newton do khangpre khangi masadu pakhana tungli yinglei adubu meeting na yeng thiba maungda mangakto hairap non tharaga upiba anop to sing tharaga mama ibe malai mado yingduna leiramli madu ubada Newton masadu tawphom khangda akiba sakphamda maning khashalle amusu lal tawraga tumin lei lei mamagi khudangda siriba gari do amu yingli pungse fana ngalida karigino asuknang school loishilibade laik paraga leiba yadro matam manghandana salo nang kada lai su tawraga leyo ai kaino nang pami pose ima sida dum khayo leirake nangdi mapal thokpa yarui Newton kithikirum tawraga mama da yengagli magi aningba do yamna di hainingi adubu ma haibadi ngamde tawfam khangdabai masadu sauningba loire mayadu chikla khangzali tasengni mungsida magi aningba apam amatta fangdabra freedom haibado karino khangdana ponda leiba chekla gum leirakpana oigedoribra mana mi marakta changbada mayamdai tongan maong amada leiba mi kiba phawribase wangal thopa ngamdriba mabu adumak namsilaga thambibagi oigedoribra
Ngasigi samasida machabu nungsiribani, pahaninglibani nungsiribani haina. Angang singi nungaiba munbiba, masung mamanaba singa intina loineraga sanaba phangandaba. Mikup khuding larekta sum tawhallaga leiba, mapa mama kaya su leitaba natte. Masina maram oiraga, makhoi apambagi mayokta angang ado mayamgi mimanaraktaba, wakhal choiba kaya su leitaba natte. Phone thorakpadai, phone du sumai onsilaga angang kaya gi punsi mangdaba su natte. Masina angang singbo cheksinbada kahenba thong su tawroidabani, enjina su phone pahaloidabani. Newton makong thangningda mamagi akibatuna maram oiraga tuminna ka manungda changai aduga amuksu sauningbai mayaina makutto faklangda kanna thazali angawba mago matomda sanglaga magi masagi manungda leiriba asawbado phudokpa sungamdana mamai mamitok aksangangna khangzilaga lei talaktuda mapalda gari thodokpagi makhol tari Newton magi asawa mai thongdo hanjilaga mamaidu fatlai thoi panthade yam khonglei thuna thorai mapalda munandu gari chamaga leirami ta chenboi keiboi thorai madu ubada ngakna e thoiba pung thenglabone kakadi matamga khangawdre sida lotion kige adugane chanaba tawsi ngakta ngairo yani edum sathrage ngasi dilare khara su lekadaba leibai madu yaroine hore nang imasina wa thok thorakani kaka kuiroi mikutsu imungdage prabab chen thorai Haima, thoiba chakse kitang chakone nene thibiramlabani Newton wai amata khumlamda tumina ge to hangdoklaga thokre munasu pakatna khamna wone adubu kanagi suwa tadana chatki mikhu tapna solei kumhai nungai dorine Somde school dani ngasisu amuk Henry assemble nangdabai leptuna leiri Ngasidi kana su yaudi matom talepana khazikti kaiba phawi tumina luktharaga lei Principal du changsilaglaga Nati nangbu yumda kaidora leigeba nongmudi school nangnaba laktribasina Sir ai yumda problem acha khra thokpa Akhoi father do handak London chatpai matang yada toba Nang sumaina sum tobadi yaroi nasana gyan khitang di taba yare nasadu direct ningthin hairaba satrani sumngangna hangumse Haideringe tanjadudani gete paisalakpado Haima tuba tarine tapna chango Mapalda ngaktuna leiba security duna hairakpani Henry ge principal ga sungakni yinglei Newton ta changsila idoi masamana ga do nahan khega manada ba maongda iphan ge style oiga doribra ngasai de mana ngang khe ngang thuranga principal do magi heng macha makna thena changakpada ikaire sawningna mama mai lai thoklaga tumina chathre Henry machin do phairap chinglaga noi matom to oitre khanna tawra ibra amaduna changsila aga lepsalak paduda ma hanna yingde mamai do nakala ma do thoklaga lepli amadu so adu mangai tuminna magi thokpa leplaga leiri sumle rambadai ngak ki tungda khangawdana nungai tro nungsa sida lepase tuminna chup chap tale rambadai khangawdana haidorakli bawa haiduda ani do mit ke yingni michana raga ngakti Kanada haire ino haibu wahise Henry Newton da munna yinglaga leiringe amukso Kaino Henry amuke hena ngakda akoibada kana lege haina yingle kana su leiba ude masini hena chingnana Newton di yingle nangonda leina haise ngawbro kaino Henry hozukta gyan tada makhutna masada thinjaraga aingondra nang haido mafam sida kana lege berani ne Asi hairag usittabai moongda machinga chinglaga chap sairaga mamai lai thokre Henry pisum arai ke suklaga sia berani gai taning de nungai tro haibani Henry wa makhata de sawning bai kai boi hana de mabu yadana leibani masina su kem to onsining ba phauramde timina le Newton na ngasi magonda waga ngalakpaduda ngakpasu phauribani adubu thoina de kanjiludre Nungaitro sumai leibase class manungda hapu chura leidok saro crime macha ma phat toksilaga sumle pasiro hore last period fall daw yara di tang thorok pasu yai Henry mamit mana chap yumkre crime ga palak paduda tasing na ma dingak pade hendok laga kiba myoksalakle kai nai se to ala principal gi thongnaw class e nungna thoma thugai sira
न्यूटन की वहाई खुदिंग हेनरी मसादो निकपद लोइरे मनाक्ता लेपिबा सिफाव किसिलकले खजिक खजिकते मसादो सिट सिटना चथोरकलगा खर लापना लेपख्रे न्यूटन दी थौवागा सादे मखादा तारम नुंगा मताप खुंगली मदु उबदे हेनरी ममित लापथोलगा फट चिंगसिलकलगा न्यूटन की मखुत्ता पारिबा नुंगदो फट कंथुई hey kaino nang ngawrbo angawa manbro ngawdaba mi na ngawsinaba na hena nungaibane tumi leyo nang sar khoin uraga nang darkar oide he kanai sir no ngawninga di ngawro loire Henry mangak chep tharaklaga Newton na yamun na yengli amadu su hande michiga khachilai kaino nang asi sa kai charake natraga nungti gi saba guli ga sarak trobona dang su saninga iraba hey tumi leyo talak tu da ani do osana kausilak pagdai Henry mang tharaga chatli masadu ithak thakna magi tungda Newton inari haina dumagle adubu lakpai sanin phangrabada fat onthokli ingle Newton nu ngasai mapham du da adumak leplaga karigumba ma thiraga leiri makha dai amuk so karigumba posa ma khunki Henry pakali nungoi ibrahina adubu magi mit mamakta da Newton na mayada amuk phatlang sinki madu ubada Henry makok pairaga kaino sina Henry pakat na class ta ta changlei adu tumina fami Johnny na kadore na sadu papa khaliduna Henry mamai amakhut ani na paisale aduga manglaga amado wahai du haiba loitringi Newton do magi pocket ani da hummaga thawa isa sada tumin changlei madu ubada Henry mamit lauthoi Newton Henry da noxlei tumin na famkre James ka Johnny ga sungakna kaidorage na Henry tapna asimi se kainom niko kadorage ma ngasai Newton na tawkiba hairakkiba mayam do magi maruf ani du da tambade ani du su Newton da yingle nogle Newton matai famlaga nupi rom do onsilaga hey girls pretty harau na makut hairaga hello boring sudro class manung da sum phambase atop am da onsilaga haibani adubu pretty mana hana dong kumlei au chui bel ta bang haibada am wai kai kai min kau ge noi de amuk su pretty na ai di pretty kau we atai tai su ming hainare ta sing harabada Newton su attention yamna pamba gi ma ongni mana tawrei bado pretty gi ma ong du da khoidok thitlaga Henry na pe mamit phaini yenglakpani Newton fat Henry da yenglei aduga amu pretty da yenglei ma su khangle kauri iba maram se masina Newton su tawrage khanre ayaba nupi oini habse magi wakhalda pi ko busu yauri bore masidi fajaman de he ayam tholage yabro irang karambi anauba henbada ngauraga hummaga tasatpi pretty harauna au yai amhekta pi gi mahod bi kauraga yarabo mayam de loine noi pretty su harau sari ikaizba saraga bi habane be natiko ani siam khene amuk seran duran Henry masado khangdana leiba yadre Newton du phuing mana loire mamana ba ni duna phathana ba tawrei talak tu da class ta oja sanglei mayam da tumin loine lei ozana lairik tak pahorak padai khangauda sir kedore nang sir ai kenom taizage yagadro haira ibasi Newton ani nan kena wahai amatta machinde kangthoktraga ngasi hairak pasida karino khanna taning basu yauri Henry sumana kari hairakadage khanna mayam do Newton da loini yenglakpani hayune nang sir da kari haininge sir gi lawai se inkol ga koiradi ansang fasana chani bo maong hadana fiba murti sukai kaidana tumina duma haidora iba wahai du da mayam da loina khana khang noglei phana punna ba yada ba maong da Newton di magi wahai du da mayam na no crab sigi wakhalda nungai sa ba habado oikre tawra iba matau do wahai du da oza du de sauning bana masado ping laukre mana pai ba yada ba maong da hey tumi leyo oi nang hagalo sir ai bro kari tho ma panda yam thuna ai bu wa makha ta halakano Newton thawa sada maong da tuma khumlei kaino sir ai di hana sir de permission lori du di sir na susi haina ba yaba pikri du di pi da rane mayam tai bi one onsilaga satra topa sing da hairakpani oza du su masadu sauning mana changsilak laga Newton bu magi sagan du na pairaga chingthorei mapalda
mayam du madu ubada amuk su pakhatna kiduna tumin leinei Johnny na kalak pili he kari kokno siba James na nong tok silai magi kokse Henry di Newton da yengli Newton su phat Henry da onsilaga tawri basida pakhat pai mahutta karienda na yam nungai be harauba mo ong da noklaga michi thak thakachilami Henry su pisu mani do suksilaga ngakna karino haina matom ta khanje Johnny na tawri si ngone harauri bro kenom tawri Henry di wahai amata ngang khidre Newton gi angakpa mataw duda aduma kingduna leiri Newton gi asigum mataw sina hi na maboy mayam na interest launaragli adugi Henry buna makhoi singi wakhaldagi lapna thambagum tawrakli masina magi hi na sauningne macha ama haibado adumak oirakli Newton do pocket ani homlaga thawa sada tumina lepagalai thongnaude kaidagi tumin Chibon mayam dana yengnarakli Son the picture khoi classroom da thongnau maya nakpa satra singduna chapter sitha yengbada ui adubu tumina doma magi tawgadaba thabak to tawraga leiri nakani nupim cha amana as nungsa sida yam saramani phamui bo amana amo aidi boss ne helida post taba oza sangi khangda khai tawrido Karana mukanano haina hangragli Newton gi maming palakpa tabadai picture man toramiba do phat thadoklaga prabab changsilaklaga thongna mya da chapter yingli Newton bu ubada mamit laukthori picture kaina tori dubo assistant balora banoi aw miss loire chai sa ni ko nafam da phamu yadro miss ai toilet amta changuge hora ba tho yam thuna lao makha satharase Picture game tade magi matarui adugi makhut ta paraga chinga sali kaino tu batari ni picture makhuna Newton da thilei kaino kaidorage sa nang sida mungara ba adudi nang boss to e ai noi ngau ta bani boss to ngai khoda ngau da bagam ta lairi masi ai nang su nei silama bani sakta nu sidabai laoi to gese Picture nang kari mu tawduino ba ai sei sabaga ngamoi ko nangi mark su wang bani ozana phura su kai su ngangoi ai di pura loi doini ani du thawaina magi mapa oira lalaga chatli adu bi Newton di hanna yenglakte magi thokpa makha da yenglaga makhong tu da nunga makawbo inboi tawraga lei yenglakte ne asa tuminaga makha da yenga lei chatesla oza uraga chai mu chani ngai khoi Asi hairaga picture khawdem lei picture do yingla triple sum khawdem lei Newton su sum tor ibadu da kanano karino khanduna hot mangak to thangat le yingle picture Newton gi hek yinglakpaga sugat lamaga marai tingsilami adoga probab chengre ani du nok tana Newton ngak ni yinglaga kaino torisina pura bera ni ne